Kedamtang ni pai inquiry ni Karbi Students Association asong atum kachirok tok pen apot Southern Range ke parlopon panglangso pu ahawara long Ingnam athengpi aron re pensi ke pon po birta ribdunsi KSA atum pen DFO la pen ranger video pol rong hang atum aphan birta pisi bangso athengpi papon long le derlo Greater Dongkamukam Press Club asai hemalong Karbi Students Association asong atum pen pherangke aphan kapachini pon ateng politik labangso thengpi aron re pensi ke pon po birta long si Ingnam rai ko masai khia tuma phan birta pali pen bangso thengpi pe pon long le det si sai hemalong an wan det bonta kamatha dam thu meme alama bangki phanglang so long bangso ke pon ji pu ahut ke athengpi dopik an bonta me Ingnam rai ko masai khi ahem nilitum kahumri dam hut ke athengpi bangta kom thude halapu thengpi kar thang puat track ke potami avi thudet ke manghu thume me chenamlo halabang so hu thengpi kar thang ponji pu atraga number la ke AS02 DC 0602 hemlo nilitum kamanghu dam alama bangke komatni kachirab dun dokokma bangso thengpi sai hemalong kile dam ke kom hek lapen attract hepotami Ingnam rai ko masai khia hemalong avi thude lasi kopi koson aron ma pusi Karbi Students Association asong atum pen pherangke amei ke phapon hut ningje pon tangte Karbi Students Association pen ke than pon lam the angton pen arju panik tha lochali asong pen wat ningje lo square timber tha ramso square timber tha 2011-2024 hala bang soar ni Southern Range ke par lo hala thang lang so polo la fanta bisi buku so square timber ba kanggu aner lo erdang por si kanggu bang ditung kar video charlie asong pen tuma jirpo tum birta nang lesi ni tuma tong sekot pen district forest officers DFO ke afan samit birta kilo la pen Southern Range along ranger video pol rong thang ke afan samit tum birta kilo lapen protection in charge sekalian inji pantan itu birta pigo lason pen manghume me ala lason ambo nilitum karbilo char liasong pen birta gelong ke around 10:30 molo pen itum kinji chepansi 11 o'clock 4 minutes apor litum ranger Southern ranger pan birta pigo video pol rong hang ke aipa alangi initiative and pen DFO ke apan birta pilo aling le chethanon ilitumalong rialong botor bokan mesenangji polote thengpi thengprang aphan raikom veknangji non ateng Ingnam paru bomlang polote botor bokana bangki hingnovek po lasi Ingnam ke paru asai lapen aron repen thengpi kanghu thengpi ke pon ajutang bang ington veknangji ansi ilitum along ri botor bokan mesen po Dongkamukam pen Wiki Bay, Karbing Long Live.